Çomüz Simurg topluluğunun organize ettiği Hazreti Peygamber dönemi savaşları ve cihat kavramı konulu konferans İlahiyat Fakültesi konferans salonunda gerçekleştirildi. Öğretim üyeleri ve çok sayıda öğrencinin ilgiyle dinlediği konferansın sunumunu Hitit Üniversitesi İlahiyat Fakültesi İslam Tarihi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Mehmet Azimli yaptı. Yani insanları İslam'ın peygamberi veyahut da Müslümanları özellikle günümüzde böyle hani bir gözünde böyle bir korsan şeysi kapalı bir şekilde kapanmış. Sonra bir elinde kılıç, öbür elinde Kur'an-ı Kerim böyle at üzerine hızla giden insanlar ya Kur'an'a inanırsınız ya Müslüman olursa ya da sizi keserim diye bir tipolojiyle anlatıyorlar. Tabii böyle bir anlatım tarzını Batı özellikle üfürüyor, özellikle söylüyor. Müslümanlar bunlardır işte. Müslümanlar bu tip bir anlayış içindedirler. İnsanlar ya keserler, zorla Müslüman ederler. Hani bir ara Putin demişti, işte bunları bırakırsanız hepimizi keser gibi şeyler söylüyor Batılılara, korkutuyordu. Tabii bunları haklı çıkaran şeyler de var. Yani işte günümüzde IŞİD diyelim. Veyahut da işte bir zamanlarda 5-10 sene öncesinde Taliban düşünelim. Yani bunlar işte dehşet içerisinde veya Boko Haram gibi değişik örnekler düşündüğümüz zaman insanlar keser, biçer, özgürlük alanı bırakmayan, yani bu din insanlara Müslüman veya kafir olma konusunda özgürlük verirken onlar kendilerine göre birçok ayetler de var. Dinin içinde kendilerine göre veriler bularak insanlara böyle tethiş bulduklarını görüyoruz. Peki bu nedir? Yani ben hep şunu savunmuşumdur. İslam'ın tarihiyle Müslümanların tarihini ayırmak lazım. Yani Müslümanların tarihinde yığınla yanlışlar olabilir ama bunlar İslam'a mal edilmemelidir. İslam bu değildir. Müslümanlar tarihinde bir yanlış yapmışlardır, zulüm yapmışlardır. Buna bakıp da İslam budur, hazret din diyemeyiz. İşte bu ama şey böyle yapıyor. Batı böyle yapıyor, bizimkiler bunlara veriler veriyor. İşte günümüzde adam ne diyor? İşte faktuluhum hayssakiftumuhum. Bulduğunuz yerde öldürün. Ayet var kardeşim. Ben de buldum öyle keserim diyor. Şimdi ayetin bağlamı nedir? Öncesinde nedir? Sonrasında nedir? Hangi dönemde inmiştir? Hani tarihsel midir, evrensel midir? Bunları falan bir kenara bırakalım. Ayetin indiği dönemde ayet işte Mekke'deki bir çerçeve çizip şu sınırlar için herkes çıkmalıdır. Burası tevhidin merkezi olmalıdır. Bu tevhidin merkezinde hala bir müşrik yaşıyorsa bunu bulduğunuz yere öldürün şeklindeki 4 ayrı bir sürenin sonunda verilen bir hükümdür. Ben bunlara girmiyorum. Tefsirci de değilim yani girmeyeceğim ama işte bir örnek olsun diye söylüyorum. Kur'an'daki bir ayet hani Bektaşi meşhur hani namaza yaklaşmayın türünde ayet var diyor adam kesmeye başlıyor. Peki gelelim İslam ne o zaman? İslam'daki fetih anlayışı, İslam'daki cihat anlayışı nasıl bir şeydir? Bunu anlamak lazım. Şimdi fütühatı hani Müslümanlar aldılar kılıçları ellerine ta Çin'den Fransa'ya kadar, işte Moskova'dan Afrika çöllerine kadar herkese zorla Müslüman ettiler gibi bir anlayış var. Peki aslında açmak, İslam'ı ulaştırmak, yani İslam'ın kapılarını aralama anlamında kullanılır. Yani İslamlaştırmakla ulaştırmayı birbirine ayırmak lazım. Yani insanlara İslam'a ulaştırmak lazımdır. Bunun için de gerekli ne varsa yapılmalıdır. Ulaştırmanın önündeki engeller de kaldırılmalıdır. Kardeşim böyle bir din var, kabul edilmesin denilmelidir ama insanları zorla İslamlaştırmak bu tarihte bizim yapmadığımız bir şeydir. Ha, yapılan örnekler vardır, kötü örnekler. Ben mesela bir tane vereyim. İşte Kafkasya'da Hazarları zorla Emeviler dine sokmuşlar. Emevilerin gücü gidince onlar çıkmışlar. İşte Yahudi'ye gitmiştir. Yani Kudüsler diyorlar ki kardeşim biz liderimize vermek istiyoruz. Gelsin anahtarları verelim. Hazreti Ömer'e işte hizmetçisiyle beraber oraya gitmiştir. Ve belli şartlar var. O Kudüs şartları var. Onlar yazılmıştır. İşte bunların kiliselerine dokunulmayacak. İşte şeylerine iskan yapılmayacak. Şu yapılmayacak, bu yapılmayacak. Onlar isteklerine göre ayarlanmış. Ve Müslümanlar Kudüs'ü Hazreti Ömer döneminde hiçbir damla kan dökmeden teslim almışlardır. Kiliselere dahi dokunmamışlardır. Hatta Hazreti Ömer girdiği zaman ben 2 ay önce Kudüs'teydim, bir Kıyamet Kilisesi'ne geliyor. Orada işte namaz vakti gelince burada kıl diyor, hayır diyor. Şimdi ben kılarım, daha sonraki nesiller benim burada kıldığımı bilirlerse burayı cami yaparlar. Hiç yok, karşılıklı boşlukta kılıyor. Orası şimdi Kıyamet Kilisesi duruyor, karşılıklı cami olarak yapılmış. İkisi yani arada bir duvar var. O kadar hassas davranıyor. Yani biz söz verdiysek sözümüze duracağız. Peki dönelim.
Kudüs Müslümanlarıyla böyle değişti. Haçlıların ele geçirdiğini bakalım nasıl olmuş. Haçlılar nasıl ele geçirdiler Kudüs'ü? Haçlılar Kudüs'e geldikleri zaman 600 bin kişiyle hareket ettiler. Birinci Haçlı seferinde. Şimdi onları hayırla yad eden o Anadolu Selçukluları, Allah onlardan razı olsun, 4000'e kadar düşürdüler sayıyı. Yani o Haçlı sürüsünü birçoğunu burada vurup Haç taktikleriyle Anadolu'da bitirdiler. Ama 4000 kadar Haçlı geçti. Bu Haçlılardan biraz bahsedeyim. Yani arada farkı görün diye anlatıyorum. Yani hep bizi övmek, bir tarafı kötülemek adına söylemiyorum. Bunu da söylerken Müslüman tarihçilerden örnek alıp vermeyeceğim. Şimdi diyor ki bir tane Haçlı vakabunisti, bizimkiler diyor Kilis'ten diyor Mağarra'ya geçtiler. Birinci Haç seferindeki vakabunist, yani ordunun içindeki not tutan adam. Vatikan'da bu mektuplar, yazmalar şu anda. Papa'ya gönderdiği mektup. Bizimkiler Mağarra'ya geçtiler. Ne kadar insan varsa kestiler. Büyükleri yediler. Çocuklar da ızgara yaptılar. Bunu söyleyen hani bir İslam tarihçi olsa dersin, ulan bunlar Hristiyanlara işte suç atıyor dersin. Öyle değil. Bunu söyleyen bir Hristiyan vakabunist, yani tarihçi de değil. Öyle gözleyen bir vakabunist anlatıyor. Peki bu ordu ne yapar? İşte Kudüs'e girdiğinde ne yaptığını düşünüyor. Yine bak, Kudüs'e giren vakabunistlerden biri anlatıyor. Diyor ki, Kudüs'e girdiğimiz zaman Mescid-i Aksa'ya sığınanları hepsini biçtik, kestik binlercesini. Bileklerimize kadar kana basıyorlar. Yani orada daha çok anlatımlar var, ben bunlara girmeyeceğim. Peki bizim, yani Müslümanların bir damla kan dökmede alışına bakın, bir de bunlara bakın. Peki 90 sene sonra ne oldu? 90 sene sonra Selahaddin Eyyubi kuşattı. En son anlaşmayla dedi ki kardeşim terk edin burayı, dokunmayacağım. Onlar da terk ettiler ve tekrar edildi. Yani onların yaptığı gibi de yapmadı. Sonuçta bizim de onlar arasında bu fark var. Yani bizim tarihimizde yapılan yanlışlar olsa da öbürlerle hiçbir kıyas kabil değildir kesin. Şimdi şöyle anlatıyor. Efendim bu Müslümanlar her tarafı İslam'ı zorla yaydılar. Ben buna inanmıyorum. Şimdi bakın, hadi diyelim ki İran'a zorla yaydılar. Hadi Anadolu'ya zorla yaydılar. Hadi Balkanlara zorla yaydılar. Böyle düşünmüyorum. Balkanlara zorla yaysalardı şimdi Sırplar olmazdı. Hepsi Müslüman Türk olurdu. Öyle bir şey olmadı. Peki kardeşim, yani Endonezya bugün dünyadaki en kalabalık Müslüman ülkesi. Nüfusunu biliyorsun. 250 milyon Müslüman yaşıyor. Müslümanlar buraya hangi seferi yaptılar? Hangi askeri gönderdiler? Hangi silahlı gücü gönderdiler? Dünyanın en kalabalık Müslüman ülkesi kılıçla mı fethedildi? Değil. Buralar yürek fethiyle ele geçirildi. Tüccarlar gitti, tebliğciler gitti, bu şekilde. Yani Müslüman fütuhatına baktığınız zaman geneli böyle hani Müslümanların saldırısı değil, karşı tarafın olayı kaşımasıyla veya davetiyle olmuştur. Bunları yılın örneğini verebilirim. Mesela şimdi İran fetihlerini düşünüyorum. Şimdi Hazreti Ömer döneminde yapıldı İran fetihleri. 11 tane büyük savaş var. Hepsini teker teker inceleyin. Yani hepsinde karşı tarafın saldırısı var yani. Hatta Hazreti Ömer gitmeyin, ilerlemeyin, Fırat'ı geçmeyin, Dicle'yi geçmeyin diye ordu komutanlarla tartışıyor. Ordu komutanları Hazreti Ömer'le şu tartışma yapıyor. Ya sen ilerlemekte olan fetihleri durduruyorsun. Adamlar toplanıp saldırıyor. Böyle olmaz. Biz zarar görüyoruz. Bırakın gidelim deyince mecbur iyi hadi bakalım deyince İran 5 yılda bitirilmiştir. Koskoca bir imparator. Yani sonuçta saldıran onlardır. Yani şöyle diyebilirsiniz. Ya hocam sen de atıyorsun fazla. Bu Müslümanlar ta Endülüs'e kadar savunarak mı gittiler? Denilebilir böyle bir şey. Veyahut da işte biz bakın ilk fetihlere bakın. İlk fetihlerde hani mesela kuzeye gönderilen ordulara bakın. Mesela ilk nereye gönderildi? Hazreti Ebubekir döneminde kuzeye gönderildi. Yani ilk Bizans'a gönderildi. Bizans'a. Peki niye gönderdi durup dururken? Yani şöyle gideyim de biraz ganimet toplayayım, biraz köle cariye edineyim, biraz yağmalayayım mı dediler ilk başta yani. Ama buralarda Müslüman elçiler öldürülüyor. Müslüman tüccar öldürülüyor. Heraklius döneminde. Ve buralara girişleri yasaklanmıştı. Onun için yani buraya peygamberle sefer yaptıkları dersin. Hem Mu'te yapıldı hem Tebuk yapıldı. Yani ilk kanı onlar döktüler doğrusu. Onun için sefer gerekti buralar. Ve sonuçta bakın Sicilya, hani Avrupa'dan örnek veriyorum. Sicilya
Ya hocam tamam hadi karadan gittiler ele geçirdi. Karşı tarafta deniz ötesine de gittiler bunlar. Oradan da mı saldırı oldu? Sorabilirsiniz. Yani İspanya'ya niye gittiler değil mi? Bakın İspanya fetihlerini inceleyin. Sicilya fetihlerini inceleyin. İspanya hiç Müslümanlar gitmek istemiyor. Karşı tarafta Rodrik isimli bir kral kendi halkına zulmediyor. Karşı tarafta halk haber gönderiyor. Lütfen gelin bizi kurtarın. Biz bu adamdan bıktık. Yine de gitmek istemiyorlar. Bir tarih bir mali komutasında bir birlik görüyor. Kontrol birliği. İspanya'ya geçen sene gittiğimde gördüm. Oraya hala onun girdiği yere tarifa diyorlar. Tarih bir mali girdiği yere. Kontrol amaçlı gidiyor. Ya bizi buraya şeye mi çekiyorlar? Katledip ne yapacaklar? Bir kontrol edelim. Sonra gidip geliyor diyor ki yok burada fazla kuvvet yok, burada başarılı olabiliriz diye. Ondan sonra Tarık bin Ziyad geçiyor. Ondan sonra işte Musa bin Musa'ya geçiyor. Ama tabii siz bir yere geçince, savaşı başlayınca ben savaştım geri dönelim diyemezsiniz. Çünkü dönersen orada yine zulüm başlar. Veyahut da adam toplanıp yine saldırır. Takip etmek zorundasın. Onun için öyle bir takibe başladılar ki Fransa'ya 100 kilometre kalınca da ilerlediler. Sicilya yine öyledir. 4 asırlık bir İslam medeniyeti var. Ve bir de şu var yani İslam fütühatları yapıldığı yerlerde kabul görmüştür. İstek görmüştür. Ben Doğu'da 15 yıl çalıştım. Dicle'de, Diyarbakır'da. Orada işte şöyle şeyler oluyordu. Onun için konuyu biraz inceledim. İşte özellikle bu PKK tandanslı yazar var. Şöyle diyor. Efendim işte Hazreti Ömer döneminde buraya Müslüman oldular, gelmişler, kesmişler bütün Kürtleri, işte kelle haneler kurmuşlar, Kürtçe konuşanların dillerini kesmişler. Ben böyle şeyler duyuyorum. Tabii bana düşüyordu. Orada İslam tarihi, siyeri çalışan benim. Oturdum çalıştım. Ama gördüğüm kadarıyla bunlar hepsi yalan. Çünkü mesela Belazuri, o dönemin ilk kaynaklarından söylüyor apaçık fütuhlarında. Cezire bölgesi, yani Fırat'la Dicle arasındaki bölge sulhen fethedilmiştir. Aynen öyle. Sulh, anlaşma yani kanca değil. Yani anveten değil, zorla değil. Niye böyle peki? Şimdi şöyle, Müslümanlar kuzeye doğru ilerledikleri zaman Bizans geriye çekildi. Bu geri çekilme, bu doğal bir sınır olan işte Adana, Malatya, işte Maraş, Malatya, Erzurum hattı olan Toros hattına çekildi. O bölgeleri boş bıraktı. Boş bırakınca bu bölge halkları Müslümanları davet ettiler. Yani yıllardır zulüm görüyorlardı Bizans'ta. Mesela Antakya Süryani Patriği'nin meşhur sözü var. Mişel, başımızda Ortodoks külahı görmektense Müslüman sarığı görmeyi tercih ederiz. Niye? Çünkü Bizans Roma tarihinde Süryanilerin büyük katliamları yaşandı. Mesela bir Malatya katliamı var. Peygamberimizden hemen önce bir Humus katliamı var. Binlerce Süryani'yi kestiler. Niye? Farklı mezheplerin olduğu için. Yani Hristiyanlar da o mezhep savaşları çok ileridir. Bizden daha ileridir. Birbirini Hristiyan bile görmezler. Mesela gidin sorun, Hristiyan mısın diye adam yok ben Hristiyan değilim, Katolik'im der. Ortodoksları Hristiyan görmez veya Süryaniler. Zorladılar Süryanileri, onlar da kabul etmeyince birçok katliamlar yaşandı. Onun için o bölgedeki Süryaniler Müslümanların gelişine çok sevindiler. Yani gelin, kurtarın. Mesela Hama civarlarında anlatılır, davul zurnayla karşıladılar. Müslüman oldular. Yani denizde bazı şeyler söyleyebilirim buradan. Mesela diyor ki Ebu Faraç, tarihçi, Süryani, Müslümanlar Bizanslı dindaşlarımıza göre insaflılar. Ve geldiler, bizim intikamlarımızı Allah'tan onlardan aldılar. Allah İsrailoğullarını göndererek kiliselerimizi yıkan, yağma eden Bizanslardan intikamımızı aldı. Diyor. Evet. Mesela Abdayşer Siirtli, meşhur Süryani bir yazar, bir tarihçi. Araplar Hristiyanlara iyi davrandı. Allah'ın yardımıyla mutluluk hüküm sürdü. Hristiyanların yürekleri Arapların egemenliğiyle sevinç duydu. Tanrı onları güçlendirsin, muzaffer etsin. Yani kendi dindaşlarına karşı Müslümanları savunan bir, Müslüman fütuhatını öven bir şey. Yani bunun çok örneklerini çoğaltabiliriz. Mesela hepinizin bildiği olay Humus. Şimdi hani Esed tarafından zulmeden Humus'un fethini yapan Ebu Ubeyde bin Cerrah.